Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie aengx gorngv deix loz-hnoi gouv a'naaiv bun mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx. Mv diuh gouv naaiv se daaih yaac gorngv taux doh naanc sieqv nyei gouv hnangv lorqc. Mienh gorngv loz-hnoi naaic mv bei duqv haaix norm ziangh hoc nyei loh. Lauh haic aqv, la'buo gorngv yietc doic zunh yietc doic gorngv jienv daaih cingx daaih hiuv duqv mv diuh gouv hnangv. Maaih norm laangz naaic se maaih dauh sieqv, yietc laangz mienh yaac mangc mv faaux oc. Yietc laangz mienh daaih simv jienv dauh sieqv naaiv. Ninh mbuo gorngv se dauh sieqv naaic maaih zeix. Gamh nziex la'buo mingh nitv zuqc nor, deix mv dauh sieqv nyei zeix naaiv zeix zuqc la'buo, hoic zuqc la'buo nor. M'daaih gox gox lun lun yaac mv gamh mingh nitv mv dauh sieqv. Buangh zuqc mv dauh sieqv jiex jauv nor, la'buo daaih nor deix simv aqv. La'buo nyei gu'nguaaz naaic mv hiuv duqv nor mingh nitv zuqc deix mv dauh sieqv nor naaic, domh mienh naaic daaih nanv jienv gu'nguaaz ken tor nzuonx daaih, mv bun mingh nitv. Gamh nziex deix mv dauh sieqv nyei zeix naaiv zeix zuqc la'buo nyei gu'nguaaz, hoic zuqc la'buo gu'nguaaz nor. O, dauh sieqv naaic se ninh cuotv seix daaih, ninh nyei maa yungz duqv ninh daaih, dorh jienv ninh yaac m'daaih nor deix hlo duqv i hnyangx hnangv lorqc. Ninh nyei maa butv baengc daaih zorc mv duqv longx, yaac ndortv nziouv nyei aqv. Zengc njiec ninh nyei aa gorx ganh dorh jienv ninh yiem hnangv. I sieqv diex naaic m'daaih nor deix doh doh naanc naanc nyei yiem. O, naaiv mienh se yungz duqv gu'nguaaz daaih se oix maaih diex maac yiem nzoih goux, lomh nzoih hnamv korv-lienh nyei, hnyouv ndaauv nyei nzie wuoih jienv, gu'nguaaz cingx mv zuqc doh naanc. Dauh sieqv naaic se ninh nyei maa ndortv nziouv mingh, ninh nyei gorx yaac m'daaih mienh jangc mienh hnangv, biauv yaac jomc ga'naanh nyei, lai hnaangx yaac m'daaih zoux hnoi nyanc hnoi hnangv. Ninh ganh dorh jienv mv dauh sieqv naaiv daaih dorh duqv cou haic. Lui-houx yaac mv maaih benx longx bun gu'nguaaz zuqv. Zuqv deix lui-houx yie yie, yie yie. Dongh hlaax juangv aeqv, daaih nor deix zuqc ngaih juangv. Naaiv cuotv cun daaih haac gueix naaiv yuoqv norm daaih yaac daaih zuqc siouc yuoqv aqv. O, yuoqv se mv maaih zuqv lui-houx bieqc bieqc nor yaac m'daaih, se yaac m'daaih duqv nyei. Dongh hlaax naaic mv maaih lui-houx hoz zuqv aeqv, gengh se gu'nguaaz gengh haiz kouv gau aqv. Lungh hnoi yiem ndau yor yor, yor yor ndonx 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 hnangv. Yaac nor deix juangv aqv. Juangv daaih lui-houx mv gaux daaih naaiv gu'nguaaz ninh sin namx daaih yaac kungx nor deix butv haa butv baengc. Haaix zanc mv baac daaih mbiutc faix faix faenx yiem jienv mba'zorng hnangv. Daaih m'jangc mienh naaiv yaac lungh hnoi naaic mingh maaic gong, dorh jienv gu'nguaaz gan jienv mingh. Mienh yaac mv nqemh mv longc, nqemh mv cingh. O, maaih hnoi baav se maaih mienh nyei haaix nyungc gong ninh zoux duqv benx nor yaac daaih zoux. Hnoi baav daaih nor deix mingh ngorc ngorc lorqv lorqv nyei yiem. Ganh mienh tov duqv donx baav hnaangx nyanc liuz aeqv, daaih nor deix jiex ziangh hoc hnangv. Zoux gau naaic ziangh hoc daaih hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx. Zoux gau mv dauh sieqv naaiv duqv 18 hnyangx aqv loh. Ninh hlo deix hiuv duqv deix haaix nyungc aqv. Maaih hnoi ninh nyei aa gorx naaic mingh wuov jiex gemh mingh gaeqv zaangh daaih dorh daaih maaic nor. Eix, hnoi naaic nyei aa gorx naaic mingh nziouv nyei. Ninh ganh nanv jienv bouh ndoqc laanh mienh ninh mingh hnangv lorqc. Heuc mv dauh sieqv yiem biauv nor, mv dungx nzauh heix, ninh mingh gaeqv zaangh hitv deix hmuangx ninh nzuonx aqv nor. O, dauh sieqv ganh yiem biauv, lungh aanx ninh ganh zouv lai-hnaangx nyanc baac aeqv, Zuov gauh huaangx mv buatc ninh nyei a'gorx nzuonx aqv. Ndongc haaix zuov zuov, ndongc haaix zuov zuov gau ndaamv muonz mv buatc ninh nyei a'gorx nzuonx. Nzauh jiex loh, ziangh muonz koi jienv gaengh ndau zuov. Za'gau mv dauh sieqv naaiv ninh haiz nzauh daaih ninh daaih ziangh muonz njormh. Zuov gau ninh a'gorx lungh njang nyei, yaac mv buatc ninh a'gorx nzuonx. Gorngv mbuox ndau laangz mienh, ndau laangz mienh yaac mv maaih haaix dauh tengx mingh lorz. Naaic ninh mbuo jomc nyei ga'naanh nyei mienh naaic, mienh yaac mangc mv faaux ninh mbuo, mienh mv oix tengx ninh mbuo. O, dauh sieqv naaic se hnoi jiex hnoi daaih nor deix zuov hnangv, zuov gau ninh nyei maa, ninh nyei gorx naaic, ninh gengh nyiemv gau kouv haic aqv, nzauh haic nyei. Yiem gau yaac mv maaih lai-hnaangx nyanc. Hueiv nzengc aqv, yaac mingh ndau laangz gan mienh tov duqv deix baav nyanc hnangv. Za'gau naaic ninh hlo deix yaac haiz gan mienh gaeqv dungz miev, bietv hnaangx donx nyanc la'haaix. Haiz gan mienh gaeqv deix baav zaangh, bietv duqv deix baav hnaangx donx nyanc nor deix jiex ziangh hoc hnangv. Hitv naaiv ninh yaac daaih hlo deix aqv. Naaic ninh nyei a'gorx yaac ndongc haaix zuov mv buatc nzuonx nyei. Ninh ganh yaac zuov daaih haih zuangx deix baav lai wuov ndau hun, haih zuangx deix baav mbiauh daaih gaux ninh nyanc nyei. Dauh sieqv naaic yiem ninh nyei a'gorx mingh mingh mv nzuonx daaih naaic, yiem naaiv ziangh hoc naaic ndau laangz mienh se haaix dauh zuov yaac m'daaih gorngv loh, buov mienh sieqv mienh naaic, ninh mbuo jauv doic, ninh mbuo m'daaih gorngv. Ih, dauh sieqv naaic cuotv seix daaih ninh maaih zeix mv bei naaic, mv maaih doic mingh nitv ninh uv naaic gamh nziex. Naaic ninh nyei aa maa naaic yungz duqv ninh daaih dorh jienv ninh i hnyangx hlo deix aqv. Ninh nyei maa yaac daic mi'aqv. Zuov aengx hlo deix aqv. Norm ziangh hoc naaiv ninh nyei a'gorx yaac aengx mingh gau gemh aqv, yaac mv buatc nzuonx. Beiv duqv hnangv nor deix mv bei. Naaic m'daaih ndongc haaix mv gunv m'dauh sieqv naaiv ninh cuotv seix daaih naaic ninh maaih zeix gan jienv ninh daaih. Cingx daaih nor deix zeix zuqc ninh nyei aa maa, zeix zuqc ninh nyei a'gorx daic mingh hnangv nor. O, yiem naaic daaih se daaih yietc dauh zunh jiex yietc dauh, yietc dauh gorngv jiex yietc dauh aqv. Yietc laangz mienh daaih gamh nziex m'dauh sieqv nyei. Ndongc haaix mv gamh nitv yietc deix m'dauh sieqv naaiv hitv naaic. Nitv naaiv se ninh gaeqv dungz miev daaih gan ndau laangz mienh yienc hueiv naaic, mv maaih haaix dauh gamh duqv longc ninh nyei naaiv. Gaeqv zaang daaih yaac mv maaih haaix dauh gamh duqv longc ninh nyei. Wuov sorc buatc taux ndau biauv-hlen naaiv daaih heuc, meih ganh nzuonx fai se mingh haaix ndau mingh hnangv. Cin-maanc mv dungx daaih yie mbuo naaiv. Yie mbuo gamh nziex meih haic. A'hitv daaih meih zeix zuqc yie mbuo, yie mbuo gamh nziex haic nor. Naaic la'buo nyei gu'nguaaz buatc m'dauh sieqv daaih, gu'nguaaz oix tiux mingh haaix nziaauc nor, la'buo daaih tiux mingh horpc la'buo nyei gu'nguaaz daaih aqv. Mv bun la'buo nyei gu'nguaaz mingh nitv m'dauh sieqv. Gamh nziex haic nor daaih nor deix simv ov. Simv gau se jiex jauv mienh zouv simv. Buatc ninh yiem haaix ndau nor naaic mienh daaih simv aqv, daaih mv huon mingh nitv yietc dangh ninh. Dauh sieqv naaic ninh ganh doh doh naaic naanc nyei ninh yiem nor, la'buo nyei biauv naaic faix nyei hnangv. Daaih naaiv deix ninh ganh doh doh naaic naanc nyei hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax naaiv deix yiem. Ninh gengh se nzauh haic aqv, hnamv jienv yietc hnoi mangc hnoi. Yie hnamv jienv nzie maaih norm ziangh hoc a'gorx haih nzuonx mv bei nor. Daaih hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax naaic, ndongc haaix nyei mangc ndongc haaix nyei zuov. Hnangv nor zuov yaac zuov mv buatc ninh nyei a'gorx nzuonx. Lungh hnoi daaih ganh zueiz jienv ndau nzauh daaih ganh nyiemv hnangv. Lungh muonz mv baac bueix jienv bueix mv njormh. Bueix bueix jienv nyiemv, nyiemv ndongc haaix nyei kouv, nyiemv ndongc haaix nyei camv a'deix. Se daaih ndaamv muonz cingx daaih njormh, se baav daaih nyiemv yietc muonz muonz taux lungh njang mingh nor. Zoux gau se m'dauh sieqv naaiv yaac daaih hlo deix aqv. Duqv 11 hnyangx, 12 hnyangx aqv lorqc. Maaih muonz naaic ndau laangz maaih norm biauv douz zieqc daaih uv hiaangx haic nyei. Yietc laangz mienh cuotv mingh njoux ndongc haaix nyei mborqv mv duqv douz daic. Yietc zei mborqv yietc zei hiaang, yietc zei mborqv yietc zei hiaang hnangv. Hlo ceix ziang naaic ziec yietc norm biauv hnangv. Za'ganh naaic daauh norm naaic ninh mbuo mborqv mv duqv douz daic aqv. Maaih i norm nitv jienv ga'hlen naaic daaih, ziangh zuqc wuov ziec nzaanx cuotv naaic i norm ga'hlen naaic, bauv liemh ziec buo norm biauv yietc siangx. Douz daaih se njunh njunh nyei ziec aqv. Yietc laangz mienh youc mingh ndaamv wuom pietv pietv mv daic, hnangv nor mborqv yaac mborqv mv daic. Wuov gauh yietc muonz gau lungh njang aqv daaih, mangc naaic biauv naaic daaih douz ziec mietc nzengc nyei lorqc. Mv maaih gorngv se zengc cuotv haaix nyungc aqv. Mienh nor se biaux duqv cuotv nyei. Maaih baeqc nyungc nor daaih, haaix nyungc zinh nyaanh nor, la'buo se daaih caangv duqv hingh nyei. Naaic mbiauh hueiv naaic daaih mv huon caangv duqv yietc deix aqv. Hieh nyei nyungc ga'naaiv naaic daaih ih kaaix caangv mv duqv, mv gamh mingh naaic zorqv daaih ziec nzengc. O, lui-houx naaiv ziec mietc nzengc. M'hinh naaic se ndau laangz mienh aengx gorngv aqv, la'buo gorngv se, aav, naaic se mv maaih haaix nyungc lorqc. Naaic nyei daaih ndongc haaix mv gunv dongh ndiev maengx dauh sieqv naaic, ninh nyei zeix zeix zuqc hnangv. Naaic nyei mbuo se mv haih bun ninh yiem duqv mbuo nor laangz aqv. Ndongc haaix yietc laangz mienh naaic ninh mbuo koi wuic caangh laangh daaih, zunc mv dauh sieqv oix mingh haaix ndau mingh, nangh daic mv bun yiem ninh mbuo nyei laangz aqv nor. Maaih dauh laangh ziouv nyei ninh yaac hiuv duqv hnamv nyei. Ninh buatc mv dauh sieqv naaiv nduqc dauh ndoqc sieqv. Naaic se zunc ninh mingh nor, ninh yaac mv lamh mingh haaix ndau, yaac mv maaih muoz-doic yiem haaix ndau naaic korv-lienh haic nyei. Aav, mv maaih duqv nor lorqc, heuc ndau laangz mienh zoux hnyouv ndaauv, mv faanh zunc ninh mingh aqv, cingx ninh yiem naaic nor. Laangh ziouv ndongc haaix nyei tengx jienv tov mv baac yietc laangz mienh mv muangx. La'buo caangh laangh yietc hnoi, o, zoux gau huangx aqv, la'buo cingx daaih gorngv mv dauh sieqv, heuc mv dauh sieqv se ndongc haaix zungv mv bun yiem naaic, oix mingh haaix ndau mingh hnangv. Mv baac aeqv, norm ziangh hoc naaic huangx aqv, zuqc yaac mingh mv taux haaix ndau. Mbuox mv dauh sieqv ndaangc, heuc mv dauh sieqv oix mbenc haaix nyungc se mbenc ziangx, njang ndorm se oix zuqc jiez sin daaih mingh nziouv, mingh yiem haaix ndau yiem hnangv. Ninh mbuo mv bun yiem la'buo nyei laangz aqv nor. Dauh sieqv se yaac m'daaih nzauh nyei, da'ziangh muonz nyiemv ov, mv baac ninh zuqc yaac mv tov, ninh zuqc yaac mv gorngv haaix naaiv nyei. Ninh se bueix ziangh muonz nyiemv nyiemv gau se bueix, bueix lungh njang jiez sin daaih yaac mv maaih haaix nyungc gorngv ziqc zinh se ziqc duqv mbenc haaix nyungc lorqc. Daaih maaih i ziex yiemc lui-houx naaic ninh daaih zorqv zaang jienv ninh nyei mbuoqc, bueix jienv ninh nyei mbuoqc mingh aqv. Norm ziangh hoc naaic se yietc laangz mienh daaih taux naaic daaih souv jienv ninh nyei biauv-hlen naaic, ninh mbuo mv gamh daaih nitv, ninh mbuo gorngv waac ndongc haaix nyei hlo. Yiem dauh sieqv ndongc haaix zuqc ganh siepv sic mingh aqv. Mv dungx yiem naaic yiem naaic hitv deix yaac aengx zeix zuqc la'buo hnangv gengh haiz kouv haic nor. Gorngv mv dauh sieqv ninh yaac m'daaih bienh jienv ninh nyei lui-houx mingh aqv. Doix jienv norm ziangh hoc naaic duih mbiungc hlo haic uv. Duih mbiungc nzox nzox wuov ndongc haaix nyei hlo. Dauh sieqv zorqv duqv deix youh i, youh i huv buix jienv mingh hnangv. O, yietc binc mingh yietc binc nyiemv, yietc binc mingh yietc binc guinh nzuonx daaih mangc ninh mbuo nyei laangz, mangc ninh nyei biauv. Mingh se gunv mingh gunv go, gunv mingh gunv go lorqc, mv hiuv duqv oix mingh haaix ndau. Da'gan jienv naaic jauv daaih hungx jienv wuov ndiev mungv wuov bung mingh aqv. Mingh gau se haiz go haic aqv loh. Mv haiz ndau laangz mienh nyei waac nzengc aqv, gunv zoux aqv. Gunv zoux yaac m'daaih guinh nzuonx yaac mangc mv nangc mv nangc buatc ninh mbuo nyei laangz aqv. Daaih naaiv deix mingh hnangv, mingh gau gengh se go haic aqv. Mingh duqv buo hnoi buo muonz, Maaih norm baav ziangh hoc nor se jiex jauv yietc gan mienh tov duqv deix baav hnaangx naamh nyanc, tov duqv deix baav wuom hopv. Maaih norm baav ziangh hoc nor se tov mienh yaac mv bun. Mingh gau naaic duqv buo hnoi buo muonz aqv, ninh mingh taux norm laangz wuov go haic loh, duqv norm laangz. Taux naaic lomh hlen, heuc sie mau daaih mv maaih qaqv cau zaux nyei. Mau njiec, njang njiec bueix jienv naaic jauv-hlen aqv. Norm ziangh hoc naaic ndau laangz maaih dorng gux ndie-sai mienh. Ninh mingh wuov jiex lomc mingh gaeqv ndie nzuonx. Nzuonx taux naaic ndaamv-jauv aeqv, o, cietv buatc dauh sieqv bueix jienv naaic jauv-hlen. Ninh mangc buatc se gengh haiz korv-lienh gau aqv. Ninh mingh taux faatv nyei, mingh taux mingh gorngv waac, naaic gaax mv dauh sieqv zoux haaix nyungc buatc ninh ganh hnangv, yaac mingh taux naaic bueix jienv naaic jauv-hlen nor. Dauh sieqv ninh gorngv nzengc mbuox mv dauh ndie-sai gux muangx oc. Ninh gorngv se ninh mv maaih diex mv maaih maac. Ninh nyei maac yaac ndortv nziouv nyei aqv. Ninh nyei diex mingh gau gemh yaac mv buatc nzuonx. Ninh ganh yiem gau naaic ndau laangz mienh yaac zutc ninh mingh aeqv, mv bun ninh yiem naaic laangz. Ninh mingh gau, heuc sie mau daaih mv maaih qaqv yangh jauv. Ninh bueix naaic hitv konx hnangv nor. Dauh ndie-sai haiz mv dauh sieqv gorngv aeqv, ninh gengh haiz korv-lienh gau, wuom-mueic siangx cuotv nyei. Ninh gorngv mbuox mv dauh sieqv, heuc mv dauh sieqv mv dungx nzauh heix. Heuc mv dauh sieqv gan jienv ninh mingh yiem daaih duqv nyei aqv. Mingh taux ninh wuov, ninh yaac mv maaih gorngv se butv zoih haic mv baac aeqv, ninh hnangv haaix nor yiem, ninh hnangv haaix nor ziangh aeqv, heuc mv dauh sieqv yaac m'daaih hnangv jauv jienv ninh yiem. Maaih camv nyanc camv, maaih zoqc nyanc zoqc, laanh goux laanh daaih duqv nyei aqv. Ninh yaac m'daaih ziangh-ziangx mv maaih sieqv, mv maaih gu'nguaaz, ninh zuqc yaac mv maaih nqox nor. Dauh gu'nguaaz sieqv gorngv, Ov, nyungc se laengz zingh camv haic nyei. Ninh cingx daaih gan jienv mv dauh ndie-sai gux naaic mingh. Mingh taux ndie-sai gux nyei biauv naaic mingh aeqv, gengh se gan jienv jauv mingh naaic ninh yaac m'daaih mau haic lorqc, heuc sie mau haic nyei. M'dauh ndie-sai gux naaic ninh daaih ken-ken nyiex-nyiex jienv m'dauh sieqv mingh. Maaih maanc mingh, maaih maanc nzuonx, nzuonx gau taux ninh nyei biauv mingh aqv. Jaax nziouv ninh daaih yietc siangx haaix nyungc gong ninh mv zoux aqv, ninh hitv njiec. O, ganh sic mingh buov douz, zouh hnaangx zouh lai daaih bun m'dauh sieqv nyanc. Bun m'dauh sieqv nyanc baac m'dauh sieqv cingx daaih hitv kuonx. Dangh lauh deix nyei ninh cingx daaih maaih qaqv. Ninh nyei qaqv cingx daaih wuih nzuonx daaih. Yiem naaic daaih aeqv, m'dauh gux naaic yaac hnamv m'dauh sieqv haic. Ninh heuc m'dauh sieqv laengz zoux ninh nyei sieqv, heuc m'dauh sieqv zoux ninh nyei, heuc ninh zoux aa maa nor. La'buo daaih nyiepc jienv doic loh, zoux i sieqv maac yiem jienv naaic aqv. M'dauh gux naaiv se gengh zoux ndie-sai, zorc ndie gengh henv gau aqv. Naaic laangz mienh yiem go yiem fatv haaix dauh maaih baengc zingh aqv, yaac daaih zorqv ninh nyei ndie hopv, yaac daaih heuc ninh zorc camv haic nyei. Ndie-miev naaic ninh gengh se zieqv duqv camv haic oc. Ndau gemh naaic se haaix nyungc miev, haaix nyungc ndiangx, ndie-mbuox hnangv nor heuc ninh yaac hiuv duqv. Ndie-miuh ndie-sin naaic ndie-normh hnangv haaix nor ninh yaac zieqv duqv nzoih, zieqv duqv liuz nyei. Maaih m'dauh sieqv naaiv daaih lungh hnoi, ninh gan m'dauh gux naaiv yaac maaih haaix nyungc gong ninh daaih tengx jienv zoux nzoih nzengc, tengx fioux biauv, zouh lai hnaangx, zuangx lai uix jai dungz, tengx jienv m'dauh gux haqv ndie, tengx m'dauh gux naaic pui ndie, haaix nyungc ninh yaac m'daaih tengx aqv. O, gunv zoux se m'dauh gux yaac m'daaih gunv hnamv ninh. M'dauh sieqv yaac m'daaih hnamv m'dauh gux nyei. M'daaih laanh hnamv jaax, laanh haih korv-lienh jaax, laanh goux jaax ndongc haaix nyei longx lorqc. Zoux gau mv dauh gux ninh mangc nzengc aqv loh, buatc mv dauh sieqv naaiv se youc jienh, buoz-zaux youc mbiaangc, heuv youc zingx, heuv youc longx nyei mienh hnangv. Mienh suonc mienh, mv baac heuv youc ndongc haaix nyei guai. Ninh hnamv daaih nyungc, uv, mv dauh sieqv naaiv se gengh oix zuqc bieqc ndie bun mv dauh sieqv hnangv nor. Se jangx ndaangc naaiv ninh se heuc jienv mv dauh sieqv gan jienv ninh mingh gaeqv ndie. Mingh gaeqv ndie naaic se gaeqv taux haaix diuh ndie ninh youc dimv mbuox jienv mv dauh sieqv, mv diuh naaiv heuc haaix nyungc nyungc miev oc, heuc haaix nyungc nyungc ndiangx, diuh naaiv zorc haaix nyungc nyungc baengc, daaih gorngv mbuox dauh sieqv nzengc mingh. Lungh hnoi naaic daaih, haaix zanc ninh mingh gaeqv ndie ninh daaih heuc jienv dauh sieqv mingh aqv. Mv dauh sieqv nyei heuv youc henv nyei, heuv youc guai nyei. Dauh gux naaic mbuox ba'ziex diuh, ninh youc m'daaih jangx ba'ziex diuh, jangx ndongc haaix nyei henv oc. Gunv zoux daaih nor deix gunv jangx duqv camv hnangv. Zoux gau ziangh hoc jiex jienv mingh, mv dauh sieqv se youc m'daaih zuotc nzengc mv dauh gux nyei ndie aqv. Dauh gux naaiv maaih nyungc ndie ninh daaih mv bingx. Ninh daaih mbuox nzengc mingh, mv dauh sieqv daaih bieqc ninh nyei heuv nzengc aqv. Norm ziangh hoc naaiv mv dauh gux youc oix mingh gaeqv ndie youc mingh, mv mingh nor se ninh hiuv duqv yiem biauv hnangv. Lungh hnoi naaiv bun mv dauh sieqv ganh mingh gaeqv ndie. Nzuonx daaih biauv daaih youc mv dauh gux naaiv ninh mv mingh nor, ninh ganh yiem biauv haqv ndie, yiem biauv pui ndie, yiem biauv gan mienh mangc baengc la'haaix, piux ndie puix ndie daaih bun mienh dorh mingh hopv zorc mienh la'haaix zoux aqv. Mv dauh sieqv naaiv se zoux gau ninh bietv nzengc mv dauh gux nyei ndie naaic. Mv dauh gux yaac aengx mbuox baengc ninh aqv. Mangc baengc naaiv se hnangv haaix nor mangc, haaix nyungc baengc aqv youc hnangv haaix nor, haaix nyungc baengc aqv youc longc haaix nyungc miev, longc haaix nyungc ndie, hnangv haaix nor puix, longc ndie-puix hnangv haaix nor puix naaic ninh daaih mbuox nzoih nzengc aqv. O, naaic zoux gau mv dauh sieqv naaiv se gengh hiuv nzoih liuz nyei aqv. Mv baac aeqv, maaih diuc gengh se qauv haic nyei mv dauh sieqv aac. Yiem ninh saauc bietv duqv naaic ndie-sai daaih aeqv, gengh se ninh bieqc gemh fai se cuotv naaiv ndau lomc naaic aqv. Ninh mingh gaeqv miev nor naaic, huo zuqc haaix diuh miev, haaix diuh miev youc ziangh gauh henv. Huo zuqc haaix diuh ndiangx, haaix diuh ndiangx youc gauh maeng gauh hlo siepv. Huo zuqc mienh nyei baengc zingh naaic se daaih mienh youc gengh se longx siepv gau aqv. Puix ndie, gan mienh mangc baengc, gan mienh zorc baengc aeqv, gengh zorc mienh longx ndongc haaix nyei siepv. Haaix dauh mv longx yiem aengx go, fai se yiem faatv mv baac daaih taux naaic buangh ninh, ninh gan mangc baengc, ninh gan zorqv duqv baengc, hiuv duqv haaix nyungc baengc daaih ninh youc lorz ndie daaih bun hopv. Mienh youc m'daaih longx ndongc haaix nyei siepv. Ninh hiuv duqv ninh nyei maengc ziu duqv zorc mienh. Naaic ninh nyei maengc longx hnangv lorqc, mv zeiz gorngv hnangv mienh gorngv nor maaih zeix. M'dauh gux naaic cingx daaih gorngv mbuox m'dauh sieqv, Sieqv aac, naaic meih nyei maengc gengh se longx haic aqv naaic. Meih nyei maengc ziu duqv cingx daaih bietv duqv ndie ndongc naaiv siepv, bietv duqv ndie-sai ndongc naaiv nyei siepv aqv. Liuz aeqv, meih youc zorc mienh nor longx siepv. Naaic meih nyei maengc longx haic oc. Meih nyei maengc aeqv, ziangh daaih se oix zuqc njoux mienh nyei maengc hnangv. Naaic mv zeiz hnangv meih gorngv nor, wuov jiex mbuo nyei laangz mienh gorngv meih maaih zeix, zeix zuqc mienh daic hnangv naaic se mv maaih oc. Naaic liuz mbuo huon gorngv hnangv, sieqv aac, naaic meih nyei maengc longx haic. Meih nyei maengc mv maaih hnangv liuz mbuo gorngv nor, meih mv dungx nzauh heix nor. Zoux gau la'buo yiem ga'naaiv se gengh zorc duqv mienh camv haic aqv loh. Haaix ndau nyei mienh maaih baengc yaac nor deix daaih naaic la'buo zorc gau duqv camv haic aqv. Zoux gau m'ndau laangz mienh daaih zorc baengc, Maaih dauh yaac daaih ziangh ziangx yiem jienv dauh sieqv mbuo nor laangz wuov. Ninh daaih naaic zorc baengc ninh gorngv se ninh yiem haaix nor nor laangz, a'niuv butv baengc daaih, ninh daaih naaic tov ninh mbuo gan zorc nor. Ninh zieqv mv duqv dauh sieqv lorqc, ninh zuqc yaac mv hiuv duqv dauh sieqv. Ninh gorngv, la'buo nyei laangz aeqv, butv baengc wuonh daaih zorc mv longx. Lorz ndie-sai aengx camv, mingh zorc yaac zorc mv longx, hnangv nor zuqc yaac njoux mv longx. Hopv ndie hopv camv haic aqv, hnangv nor hopv yaac hopv mv horpc. Ninh yaac m'daaih dungx wuov, la'buo nyei laangz mienh yaac m'daaih dungx wuov hnangv. Yie laangz mienh naaiv zuqc baengc daaih se yaac buatc camv faaux nyei maah. Zorc ndie ndongc haaix nyei zorc mv zuqc nor. M'dauh mienh naaic daaih taux naaic daaih se, ninh gorngv hnangv naaic mv baac m'dauh sieqv ninh yaac mv mbuox lorqc. Ninh mv gorngv mbuox se ninh dongh haaix dauh dauh sieqv, ninh yiem daaih nor laangz hnangv nor ninh yaac mv gorngv mbuox. Ninh gan dauh mienh zorc baengc, mangc baengc aeqv, mangc duqv cuotv baengc daaih. Naaic la'buo butv zuqc baengc wuonh, mv haih zorc nor zorc mv longx. M'dauh sieqv cingx daaih puix ndie daaih, zouv ndie daaih bun ninh yiem naaic hopv. Yiem naaic hopv ndie zorc duqv buo hnoi buo muonz, m'dauh mienh se daaih longx nzengc aqv. O, m'dauh mienh nzuonx mingh se, m'dauh sieqv naaic cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei aa maa, ninh nyei ndie-sai naaic, maa naaic, la'buo nyei laangz naaic se dauh mienh naaic yiem la'buo nyei laangz wuov, yietc gau zunc ninh, mv bun ninh yiem wuov norm laangz wuov aeqv nor. Norm laangz mienh naaic se hiuv duqv hnangv naaic zuqc baengh wuonh camv haic aqv. Ninh hnangv naaic gorngv mbuox ninh nyei aa maa. Ninh nyei aa maa se daaih gorngv, Sieqv aac, hnangv naaic meih oix zuqc daaux nzuonx aqv. Meih gaanv gaeqv dorh jienv ndie naaiv, gaeqv ndie camv nyei daaih, pui nqaai nyiex jienv dorh nzuonx camv nyei. Meih nzuonx nor laangz meih njoux la'buo oc. Naaic meih nyei juangc laangz mienh, la'buo mv hnamv meih, la'buo mangc mv faaux meih, la'buo zoux doqc zoux cunv meih mv baac aeqv, naaiv mbuo zorc mienh nyei mienh naaiv mbuo mv funx buoqv dorngx, mbuo mv an hnyouv mienh, mbuo mv nouz mienh, mbuo mv dungx nzorng mienh oc. Meih gunv mbetc ziangx liuz aeqv, cuotv jauv nzuonx aqv. Nzuonx meih mbuo nyei laangz mingh zorc la'buo deix mienh longx nzengc, meih daaih daaux daaih naaiv nor. Gorngv baac aeqv, m'dauh sieqv ninh yaac daaih mv dingh mv hitv nyei oc, mingh gaeqv duqv buo hnoi buo muonz nyei ndie, camv nyei pui nqaai daaih se zorqv zaangh zaangh jienv mbuoqc, paanx nyiex jienv gan jauv nzuonx aqv. Nzuonx gau aeqv, gengh se nzuonx taux la'buo nyei laangz aqv. O, funx daaih, ninh mingh gau se daaih duqv 7 hnyangx aqv oc. Ninh nzuonx taux la'buo nyei laangz naaic ninh jangx zuqc yietc gau ninh mbuo zunc ninh mingh wuov. Ninh mingh hnoi naaic se gengh lungh duih mbiungc hlo haic nyei. Liemh gau ninh gengh se ndorn kouv ndorn juangv kouv haic nyei. Ninh jangx jangx nzengc buoqv dorngx ndongc haaix nyei camv. Liuz aeqv, ninh souv jienv naaic laangz hlen mangc la'buo ziangh nor laangz oc. Yietc nor laangz tiuv yienc nzengc aqv. Ndaangc ninh mingh wuov se nor laangz nyei biauv naaic, mv maaih gorngv se butv-zoih camv haic lorqc, mv baac aeqv, ba'ziex norm biauv zuqc yaac daaih longx nyei. Maaih gaux nyanc, maaih gaux hopv, kuh yiem, kuh longx, njien-youh baengh orn nyei hnangv lorqc. Liuz ih zanc ninh nzuonx daaih naaiv se gengh buatc biauv yaac nor deix waaic nzengc aqv. Yietc kaaix biauv nyei buatc loz nzengc nyei loh. Biauv yaac buatc faix. Ziangh daaih naaic laangz zaangc mienh mangc daaih yaac se buatc jopc kouv ga'naanh nyei yiem hnangv. Buatc mv hnangv ndaangc wuov nor njien-youh baengh orn aqv. Ninh bieqc taux naaic njien-youh laangz mingh. Mangc naaic laangz mienh naaiv se dauh dauh hnangv dauh dauh. Hien yaac nor deix huaangx aqv. Hien yaac nor deix mapv maengv huaangx huaatv jieqv wuov. Maaih deix hmien nyei ngoi yangh, yangh jauv yaac buatc mv maaih qaqv, nyanc hopv yaac buatc nyanc mv kuv nyei. Yietc laangz mienh yaac mv hiuv duqv ninh haaix dauh lorqc, ninh zungv yaac mv gorngv nyei. Ei, mbuoqc butv-baengc mienh aeqv, se zuqc camv haic nyei. Maaih deix yaac mienh gox mienh yaac maaih camv, gu'nguaaz lunx yaac maaih camv aqv. Zuqc daaih se nor deix kouv daaih nyanc mv kuv hnaangx, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv hnangv. Mienh lunx mienh houh saeng hlo henv wuov deix nor yaac mv nangc zuqc. Yietc kaaix doix jienv mienh gox mienh, doix jienv gu'nguaaz lunx nyei zuqc hnangv, hoqc ga'naaiv baengh wuon naaiv. Ninh mingh taux mingh mangc buatc naaiv haiz naaic ndau laangz mienh gorngv se yietc laangz mienh naaic se m'daaih zuqc baengc camv haic aqv. Ninh cingx daaih mbuox ndau laangh ziouv, ninh baeng zaqc bieqc laangh ziouv nyei biauv mingh. Heuc m'daaih laangh ziouv mbuox naaic yietc laangz mienh daaih, ninh naaic zorqv ndie mingh zouv hopv nor. Ninh gorngv mbuox laangh ziouv ninh se dongh ndaangc wuov dauh sieqv wuov, dongh naaic yietc laangz mienh zunc mv baac laangh ziouv yaac liouh ninh nyei, laangh ziouv yaac korv-lienh ninh nyei. Ninh jangx zuqc ninh zungv laengz laangh ziouv nyei en-zingh. Ninh nzuonx taux naaic ninh zorqv deix ndie daaih bun laangh ziouv. Laangh ziouv nyei biauv zong yaac maaih mienh butv baengc nyei. Ninh zorqv mingh bun laangh ziouv nyei biauv zong mienh zouv hopv baac, njoux duqv naaic laangh ziouv nyei biauv zong mienh cuotv ndaangc daaih, njoux duqv longx nzengc daaih. Mv nzunc siangx laangh ziouv cingx daaih gan jienv wuov dauh sieqv nyei waac mbuox, mbuox nzengc ndau laangz mienh ov, zuqc huov zuqc huov daaih zorqv wuov dauh sieqv nyei ndie dorh mingh hopv. Ninh mbuo daaih taux daaih wuov dauh sieqv mangc baengc ndaangc lorqc. Ninh mangc baengc liuz haaix dauh hopv haaix nyungc ndie, haaix dauh ei haaix nyungc ndie naaic, ninh daaih zorqv puix puix horqc daaih bun ninh mbuo dorh nzuonx zouv hopv. Ninh yiem gau naaic duqv buo hnoi jiex, ndau laangz mienh se daaih zorqv ninh nyei ndie hopv nzoih nzengc aqv. Mienh se daaih longx jienv mingh longx jienv mingh aqv. Njoux duqv yietc laangz mienh longx nzengc daaih. Ov, naaic se ndau laangz mienh naaic ndaangc hitv naaic, zuangx mbiauh zuangx ga'maeqc yaac mv benx, zuangx jienv mv haih faaux miuh, mbiauh miuh ga'maeqc miuh yaac daaih gu'nguaaz nqaai jienv mingh hnangv. Mv dauh sieqv nzuonx daaih naaiv ninh cingx daaih mingh ndau hun ndau lingh ndeic naaic gan laangz mienh. Ninh hiuv duqv naaic ninh huo haaix nyungc, huo zuqc miev haaix nyungc mbiauh hueiv naaic, ninh huo zuqc haaix nyungc daaih haaix nyungc benx, huo zuqc haaix nyungc aeqv, haaix nyungc ziangh. Ninh cingx daaih mingh tengx laangz mienh naaic huo la'buo nyei mbiauh ga'maeqc, laaih coix sen camv nyungc horngh naaic ninh mingh tengx deix mienh laangz mienh huo nzoih nzengc mingh. Ov, yiem ninh huo liuz aeqv, naaic mbiauh maeqc sen camv naaic daaih gunv zoux gunv maeng jienv daaih. La'buo zuangx njiec mbu'ziex daaih duqv siou ndongc haaix nyei longx aqv. Laangz mienh cingx daaih hiuv duqv mv dauh sieqv naaiv se dongh ndaangc wuov la'buo zunc wuov dauh sieqv wuov. La'buo se gengh hnamv mv nzuonx ov, yietc laangz mienh se gengh haiz hnyouv mun korv-lienh haic. Daaih taux naaic laangz ziouv nyei biauv naaic gueic jienv tov zuiz mv dauh sieqv. Laengz zingh mv dauh sieqv njoux la'buo. Tov mv dauh sieqv aeqv, ndaangc la'buo zoux cunh mv dauh sieqv mv baac tov mv dauh sieqv guangc zuiz la'buo, mv dungx an hnyouv la'buo nor. La'buo hnamv mv nzuonx aqv. Tov mv dauh sieqv yiem naaiv jiex liuz se mv dungx mingh aqv, oix zuqc yiem la'buo nyei laangz. Naaic yietc laangz mienh la'buo laengz jienv la'buo zoux biauv bun mv dauh sieqv yiem. La'buo taan lingh taan ndeic bun mv dauh sieqv zoux. Mv dauh sieqv ninh daaih mv gorngv haaix nyungc lorqc. Ninh gorngv se, Aav, naaic se mv benx haaix nyungc. Sic dauh jiex nyei aqv, ninh yaac mv maaih haaix nyungc an hnyouv. Hiemc laangz mienh naaic se mv dungx nzauh heix nor. Mv baac aeqv, yiem naaic mv yiem naaic ninh yaac mv gorngv, ninh zuqc yaac mv laengz waac. Zoux gau nor laangz mienh naaiv se daaih buatc gunv zoux gunv njien-youh baengh orn jienv daaih aqv. Gunv zoux gunv butv zoih jienv daaih. Yietc laangz mienh zungv buatc benx jienv mingh aqv loh. Mv dauh sieqv aeqv, ninh yiem gau naaic duqv yietc caamx nor, ninh gorngv mbuox laangz ziouv, ninh se nzuonx daaih naaiv njoux duqv mienh muoz-doic hnangv naaic aeqv, ninh daaih haiz longx hnyouv aqv. Ninh mv yiem duqv naaic aqv, ninh taux ziangh hoc ninh aengx mingh aqv nor. Laangz ziouv ndongc haaix nyei liouh ninh zungv yaac mv yiem. Ninh zungv yaac mv mbuox haaix dauh. Ninh kungx mbuox liuz laangz ziouv aqv, ninh yaac daaih daaux sin ninh mingh aqv. Ninh daaih baeng zaqc mingh wuov ndiev ninh nyei aa maa wuov, ndiev dauh ndie-sai gux naaic. Ndau laangz naaic ninh yaac daaih mv mbuox yietc dauh. Nqa'haav hmuangx naaic, ndau laangz mienh haiz laangz ziouv gorngv mbuox ninh mbuo dauh sieqv mingh aqv nor, yietc laangz mienh cuotv naaic daaih gueic jienv ndau jauv-hlen naaic nyiemv, korv-lienh dauh sieqv haic, ninh mbuo hnamv mv nzuonx, jangx zuqc ndaangc wuov ninh mbuo zouv doqc zouv cunv dauh sieqv, ninh mbuo mangc mv faaux dauh sieqv. Taux ih zanc hnoi ninh mbuo buangh zuqc maaih baengc zingh, mv dauh sieqv yaac aengx nzuonx daaih njoux ninh mbuo. En zingh yaac hlo haic ov, a'duqv hnamv mv nzoih, a'duqv hnamv mv nzengc. Yietc laangz mienh gueic jienv naaic nyiemv nyiemv gau se huaang nzengc, ninh mbuo cingx daaih nzuonx. Maaih mv dauh sieqv ninh daaih yietc zaqc baeng zaqc jauv mingh taux ndiev ninh nyei aa maa wuov, buangh jienv ninh nyei aa maa, gorngv mbuox ninh nyei aa maa ninh nzuonx daaih ninh njoux duqv yietc laangz mienh aqv. Ih zanc nor ninh mbuo nyei laangz naaic yaac daaih njien-youh baengh orn aqv, daaih kuh yiem kuh nyanc kuh hopv, daaih njien-youh nyei gorngv mbuox ninh nyei aa maa hnangv naaic. Ninh nzuonx naaic mingh se gorngv baac mbuox ninh nyei aa maa, ninh aa maa se daaih haiz hnangv naaic se daaih longx hnyouv aqv. Aa maa yiem biauv zuqc yaac daaih mv maaih ziangh hoc hitv lorqc. Baengc mienh naaiv hnoi-hnoi yaac daaih daaih naaiv zorc ndie hnangv. Aa maa yiem biauv zuqc zorc duqv mienh camv haic ov nor. Mv norm ziangh hoc naaiv nzuonx naaic mingh se ninh mbuo i sieqv maac naaic daaih nor deix gan jienv doic, hnoi-hnoi muonz-muonz nor deix gan mienh mangc baengc, gan mienh zorc ndie. Hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx, daaih maaih njien-youh baengh orn haic nyei. Naaic ninh mbuo zorc mienh nyei mienh naaic se mienh yiem go yiem fatv mv baac aeqv, ninh mbuo zorc duqv naaic, ninh mbuo yaac mv longc nyaanh camv. Ninh mbuo njoux maengc nyei mienh hnangv. Ninh mbuo zorc duqv buoqv mienh naaic se gengh laengz zingh haic ov. Camv-buonc naaiv ninh mbuo jangx en zingh hnangv. Mienh haih hnamv wuov deix nor se lauh mv lauh, ninh mbuo yaac daaih daaux nzuonx daaih bun deix baav zinh nyaanh, maaih jai maaih orv haaix nyungc ninh mbuo yaac daaih dorh daaih bun nyei, dorh hueiv dorh lai lo haaix daaih bun nyei. Ninh mbuo laengz en zingh haic nyei. Mv deix i sieqv maac ninh mbuo daaih nor deix hnangv naaic, yiem jienv njien-youh baengh orn, yiem jienv naaic daaih zorc mienh hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx. Mv diuh gouv naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz tengx jienv muangx gouv.